chikondi ndi chinthu chokoma kwambiri makamaka ukati ukumanizane naye okukonda okumvera okusamala chikondi chimamveka bwino ndipo chikondi chimakoma ndipo chimapangisanso nyengo zako kusintha china chilichonse chimene sichimayenda bwino pompo chimakhala chikuyenda bwino osati chifukwa cha drama koma nkhani ya chikondi chokha. Tsono program iyi ndi program ya Munakumana Bwanji, program imene ndithu timakhala tikubweretsa mawanja osiyanasiyana kumacheza nawo ndi kumamva mbiri ya chikondi chawo kuti kodi iwo adakumanira nakuti chifukwa kuti anthu akumane chilipo chimene chidachititsa anthu afike sezi yopanga chibwenzi chilipo chimene chidachititsa ndi chani chinali chikondi basi osadiso china. Tsono inuyo ndi okondedwa wanu mudakumanira nakuti. Program ya lero tili ndi Mrs. komanso Mr. Bodole amene ndithu achokera kuna Miwawa mu mzinda wa Blantyre amene ndili nawo nkati ma program imeneyi kuti ticheze nawo timve mbiri ya chikondi chawo komanso kuti kodi iwowa adakumanira nakuti chidachititsa ndi chani kunena kuti yayi mwaliyu amuone kukongola ndi kufika size yonena kuti maso anga ndatseka makutu anga ndatseka ineyo ndatsera pa iwe basi. Dzina langa ndine Chen Jerry kani pompo msadalikire. Choyambirira tikudziweni. Ine ndi Enita Mrs. Bodole. Chabwino. Enita Bodole. Yes. Ila bambo mnaliwala kale ila bambo tunaliwala kale. Ai koma ya makolo ndi Magombo. Enita Magombo Bodole. Yes. Chabwino. Kumene konso oliziwa ama ndichula mochepesa mawe amati PMB. Bali nkhani lupa mene PMB pali maina ofunikira ukaoka Peter zinalanga pansika pa panseu pa business tikamapanga bwana Peter Mandoloma Bodole. Peter Mandoloma Bodole, in short PMB. Ahead. Ai ndizina la bwino. Ine ndizingoti Peter Bodole Mandoloma ayo. Ndilo jela sura bwino panzika kutoko chilipo pacha panzika chilipo. Cha Mandoloma. Ndizichula. Ndijonjo kumene. Chabwino ine ndikulandireni program yathu ya Munakumana Bwanji. Sikomu kwambiri. Nde tikuyambira kuti. Samati muchingereza amati ladies first. Amati ladies first. Azimai kumambiriro. Azimamba kumapeto. Tenayo. Akuponyani udino. No problem. Munakumana nakuti. Tinakumana ku Blantyre Baptist Church. Ku Blantyre Baptist Church ine sinapemphera kumene konthawi imeneyo. Iwo asosama pemphera kumeneko. Iwo amapita mpingo wa Nazarene Church ine nimapita ku St. Michael's Church. Koma ku Blantyre Baptist Church timapitira kuma Bible studies. Bible study iwo amapita ku timati sold out for men. Ine nimapita ku sold out for ladies. So ina Bible studies osiyana timapanga mosiyana. Koma pakakhala zochitika za pamapeto pachaka timakumana. Amati Youth Festival yomwe machitika every year ku Blantyre Baptist Church. Yes. So kozo kunena zokuti kukumana kudziwana chabe kuti kumangoonana kuti pali munthu uyu ndekuti that's 2013. Yes. Kuyamba nokuonana kunena kuti kodi uyuso ndi munthu uyuso ndi munthuso 2013. Koma kuti relationship iyambe inayamba mu chaka cha 2014. Kuchoka 2013 kufika 2014 kwina kuti mangoonana ndithu kuti munthu uyo koma sitimayankhulana. Mango pasa na moni. Mango pasa na moni kuti basi anthu amu basi bantima kakubone mama angotera boa akayankha boja mutima zimaveka bwino tima kutaba lero uli wandiyaka kamuza best friend wange na yamuni nampasa moni wandiyaka makhamu kwesa zino Jojo 2013 ndikumangoonana naye munthu uja kuti munthu uyu ndi mkazi uyu ndi mamuna osasisa mfundo zimayenda bwanji pamenepo kapena mwina munali musanachikhazikitse kapena kudzikayikira kuti kumana mwali wakongoletsa ujo kodi tu munthu wakakhala mission tingona kuti mission yake ukakhala kuti mission iyi
si mission yongoti phata mufuna ngotenge nthawi udeke uziwe kai kuti khwanduka lowalo ilo muling'ona kapena muli nsomba zoka samatoka ona nyanja anakaona ndi chani ndi mvuzo ndio mafunika ufufuze bwino kuti mvumu zingati zilimo zingati sombazo ndi nyanja zilimo zingati nde kuyambira 2013 akonenayo kafika 14 nali tikuyesa guys fufuza ndikakafikire kumpanda kwawo kula galu kapena kulibe kwa galu nde mutaona basi nangulimba mtima nalika ya galu aliko kaya kulibe zikaoneka konko basi walira mvula amwene nde china chilika ndi chani pofusirapo basi no koma bezi zinavute chifukwa kuti no ndifikepo kuti ndalimba mtima ndiyambe kugwesa mfundo ndagwesa ntchito nzawo wayowa tamanda mbendera amachuka kuti tame amachuka kuti tame then namuza mwene kuti akuko Bwanji ako iye uja ndena yeso amaona zimuvuta kuchita kwacho wankazi wamuna wankazi anangovunga cross kuvunga cross kwa jana kuti pa Facebook amagwisa ntchito zina iye anakana kuti apereke information yonse anangonduza pang'ono wanangonena pang'ono ndikankazi kabo zotere koma anakanika kuti apita kampani sinanga sungwana nayo kuti mmene mukumvera ku sold out ndasungwana sold out sana yasungwana masewera modi niyo kuwafikira madamu ukamakafika maine okhala kumuzwa kale John 10 verses maine okhala kunziwa oloweza osangoti unangomvapo kuti John 10 13 amatana uzikhala kuzwa kuti John 10 6 amanena chakuti nde iyeyo so amaziwa tameyo kuti awa ndisika nodziwa mawu ndingwavungira cross azikazionera okhawewo nde basi nakamuza best friend ati asanguvunga tu cross ati basi sibona cross yo control mata ine ali pitiliza control kapanga kumata nawo mpira long story short basi nagwesera mamawo nde cross yake navunga yotani yeyo anango ndipasana kuti pa Facebook amagwisa ntchito zina ili ene basi ndakali panga search ndalipeza ndavunga friend request so china ndabwise friend request sidatenge nthawi ya pamene zokuta ona ngati ndi ndani pamene zokuta very good friend request munthu inu mamudziwa from the church koma let's be honest kantima pena pake sika manena be kuti koma tuma munandikandisa to be honest adi not and ndikumbuke kuti nazikambapo so ndithu kuti you know pali muntu ndazizanu kwamakabe umadziwa atsikana timakamba timacheza be kuti mwakuti so suti sinazikambepo zaiwowa nazikambapo munazanena kuti kwayamikira something like that asanafusire so nthawi imene nanga si munthu umaona be kuti this is my type ndi type yanga ine posakasaka panga ndimafuna munthu okonda zopemphera olimbikira za ku church okhaba forefront ndithu zinthu za ministry endiwowa anali pakanalo sukuti nasiya pakanalo ndaine ndi chomwe ndimafuna ineyo kuti ndikufuna mamuna yemwe ndikungafuna ineyo ndi wachoncho nde pagulu sikuti so panali munthu okuti odesankhawa ndewo atavunga friend request ndinayilandira ndithu bwinobwino so komabe sikuti kuntima kwanga ndimaganiza kuti kapena kufuna china chake ayi ndimangoti munthu uja ndamudziwa waku church munthu ndamudziwa waku church ena kunona ndabwa machezedwe yake kuti anakhala daily masana madzu dosage afuna tizingocheza daily yake nako timachezabe timavuta hapo ndi hapo muzwa kankazi kachimalawi amavuta patipo amavuta pati basi ukavunga mujo good morning koma musiye kaya machino kona kuti imakuza kuti sini machino yalemba sini koma sako yanga ndiye kumakhala kuti kulemba ka good morning ndi kumadikirira kaya kuti kodaya nthawi yanji kena ko good afternoon pamusi pake good morning asana yankhidwe Umepanga dala? Unalo okay.
Oh, imaona ngati kuti munthu ali busy chabe. Mamona ngati ali busy chabe. Oh, ndada mapanga dala. Mapanga dala. Sumangofikira. Zimangulika. Oh, zamba kutuluka. Simungona. Ndeke nakono zitatero onopitirizani no mami. Inakumuzidata. Kenako fast forward to 2014. Tachezako pang'ono kenako no tapatsana phone numbers tamba kumankhulana pa mafoni. Then iwo anali kuti nthawi imene ali kulilongwe. Nthawi imene ndimapanga graduate. Pa graduation yanga anaganiza zobwera kuchoka kulilongwe kuchoka kulilongwe koma amabwera kuti kubwerera ineyo ndithu. Special for you, special for me. Chibwezi no chakhanga kuti chayamba sinayambe koma pakuonetsabe ma green lights. I think amaona iwo ma green lights. Koma takuonekana nafusira nthawi yayitali. Iwo wacho. Ai. Madika nthawi bwino. Amwene. Ngemo kumaitani? Kumaionera badala. Kumaiwenenga. Kodi best friend waneyo swama sewere sana. Naye manduzira manodzi. Ananuzira ase. Sukula bwino kuti uvunge ujeni wewe uvunge no kuti no ukuvunga komalizano mwamphamvu. Sukula kila bwino ndi sukula chira graduation. Mudachita kuti style atu iwe. Sukula graduation nadabwa kuti ndalandira phone ndili ngati pa ceremony munthu akunduza zoti tayang'ana kumbuyo ndikuyang'ana kumbuyo ndikumuona ndati munthu wabwera basi sinadziwa soti pali maplan otani titakumana after graduation ananduza zoti pali plan ndimafuna ndikutengere pena pake. Ina okay poti tinali kuti tadziwanako bekwa kanthawi beno azinzangaso ndauzaso kuti apapa zinthu zizikuoneka kuti zikhanga mwa green. Komano chokhacho no chongokubwererani pa tsiku lanu lopatulika. Meneso it was very special. I felt special. Pamene popo anayi kuti wawina kale munthu. Chokhacho chongomona kuti ali kumbuyo. Kuti wangobwera. Kenako basi. Tinakumana tinatengana tinapita out for lunch. Lunch imeneyo was the day umwana apanga plan mwino wake kuti akapanga propose for a relationship. Nde ananditengera pena pake, very nice setup, rose flowers. Anatapanga kale setup. Everything was prepared for. Jeez! Tibwera kumeneko tiambire pa setup uko zinaenda bwanji makamaka. Setup. Muchingereza mati. A way to a man's heart is by feeding him. Now, muchingereza mwemo if it napanga yatu. A way to a woman's heart is details. Make it special. Nakabasi ndi best friend. Na iwerengan's best friend akuti panga amene ofunika ti menyere fine dining. Muchingereza mati fine dining. Munali kuti mukunyamuka mukupita ku graduation yake zinali kuti kukuzikonzeka. Ndamuza kala so ndipezere malo. Ndipezere malo abwino. Mwino kuti kapanga fine dining. Then so naona kugugula ntame kugugula ndambe kuteka. Kugugula kuti fine dining kumapanga mwayi. Basi panga anapeza kamalo kena kecha mu highway mpena bafupi ndi komesa bacho. Kwa amapangira graduate kukomesa kuti. Anapeza kamalo kena bafupi ndi kukomesa kuti maendeleo sakale so ambiri. Bafupi. Basi na buka table kumene ko ama invest assignment ya fine dining. Ndana konzadi bamene ba table kuika timaluwa chanchani. Ndenzanga yono so best friend wine chitundu mwene fumbo. Anakandipezerano kakadi. Kakadi kamene koko kanali kazi nthochi kujambula tinthochi. Ndema wachi nkati mwanale mokuti I'm bananas over you. Good. So ndiambile afika kali kadi yo ili hapo anapezera kadi panapezera rose flower. Anabwera kundi titafika tinakakumana konko
Oh, munakakumana konko? Kumalo konko. Nangonduza kuti anangoduza poti mukamaliza. Gala ndi makolo. Mukatana. Mutipeze uko. Munalibe mantha niyo kuti makolo ali konko kena kaonesa kunthu abamboso konko. Mafuna muzibange different. Sina ngazi nzawo. Oh, azinzake ankazi. Kuti sina nganthu akupanga graduate ku school kulantho siyana. Oh, nani noti nzake wako. Anangotisanganiza mwazi za ku school. Pamene inu mwabwerera zanu. Werenga. Tunde fast forward to tafika ku maloko. Anabwera nditu tisegulira galimoto kutipasaka rose flower. Kunditengera pamalo a dining pomwe anapanga setup. Munthawi yomwe tinkacheza anala kundifunsa zinthu zingapo about myself. Yes. And ndinali nani ndikumasuka ano tikumamasuka pang'ono because ndinkadziwa kuti apapa pretty much my intentions are munthuwa tukwadziwa. So anandifunsa chinacho your favorite color. Oh, and then ndinauza and titapita pa table paja nakapeza kuti papangidwa ma rose flowers are purple. That's my favorite color. Magana amene munkachulaja inu pochula munkaona ngati mukungochula pamene nzatu anatenga notes analimba panapangidwa ma petals are purple. And then rose flower ndinapatsidwa anandipangira mpando ndinakhala basi. Wow. And then we had our lunch. Yes. It was very nice. We were talking and then ananduza my intentions out. And anali very clear. My intentions anali very clear. And ineo it was literally china chili chose chomwe ndinkafuna ineyo. Mwa bambowa. Okay, nde Mr. Bodole. Nthawi imene mapanga zonsezo ma fine date ndi zina zotero kumutsatira mkazi kugala chanchani mfundo yonena kuti mkazi yomukumfuna munali musadanene. Munafikira kukapanga chinthu chachikulu kwambiri pamene anali pakatikati mayi wakuti akuzona kuti no kapena ndavomera kapena so ndikale ndi munthu wina ndisiyeni ndipitirize or something else could have happened. Inu ndikulimba mtima ndikupitirizabe zinthu ngati zimenezo. Chimene chimakulimbitsani mtima ndi chani kuti namwali yuti mutakutenga ndikukhala wanu so beautiful, intelligent, pagala yake ndi zina zotero. Wakumbukira makuza kuti oyiwana nayo kuti inamba 2013. Paka inakakhomera pachani 2014. Edu. Nomene mali mwakhano. Kumafusa. Uona. Ukunguza. Kuzamba kuti ano. Ali single. Clear. Robot green. Not red, not orange. Robot green. Mutakudutsa. Ndeno ntaiona nokutoke mena kunenera mukuti timacheza mafusa my favorite color achani mena kuyankhira tima kiki ndamene sumakhala pa kiki mazodaka kiki akaka bobo. Akauti do you have a boyfriend? Akangoti kiki ndauti palibe. Kunalibeso kiki do you have a boyfriend? Anayankha kuti ayi palibepo. Nene kuti ndikuiziwa bwino. Ndeu kulimba mtima kupanga zonsezo nena kuti no basi nanga si risk take. Nanga unofunika pena ungolimba mtima kuti chichitike toni khapa chinikhape kani chakuda chinidali chinilume basi. Chabwino tipite ku break nyimbo yanji. Ndiambe kusankha. Imeso munayamba kuyankhula nini? Kuyankha kusankha nini? Ndifuna yana madingo. Anayimba ndi Meka. Yana madingo. Anayimba ndi Meka. Chabwino. Amati ndiwe nkazi obeba. Obeba. Mai wanu. Amen. Yo mari. Chabwino mene monso ndi mene ndituti kupangira program yathu ya Munakumana Bwanji pamene tikucheza ndi mayi komanso bambo Bodole kuchokera ku Namiwawa mu mzinda wa Blantyre amene nditu afotokoza mbiri yawo yokoma mbiri yachikondi momwe iwowa adakumanirana. Tatiyeni timvereka tionereka nyimbo imeneyo tibwerenso posachedwapa. Yo Shaba na madingo. It's just a pack. Hey yo, my boy Metro. Mulichinyake mwaiwe kunyake kulije apo wakalenga iwe yawe wakaweza konide uyenda
naenda baby not at all. Soko ndalama baby sukamanawa. Ngani za huku ni huku sukamanao kamanao. Naenda baby not at all. Sandalama suma panga now. Kaniza maboma suma mvela now. Mvela now. Diwe kazi oh beba. Oh beba. So special. You are so special. Diwe kazi oh beba. Oh beba. So special. You are so special. Amamanaba dadabani wakumanya na sangamnyani barije wanga poka akankane inde akakargenge ndaramazani. Let me say it again, she will chop my money. Akomangati uchi mujizunguhane. Alibenza kena pama onekebwe katupiko sarara karibe mabambu akama mwetulira mano alime ena owona akutindika kalidwe amachita kumveka ule mumuma languli dwe mavali dwe kaende dwe Diwe kazi oh beba. Oh beba. So special. You are so special. Diwe kazi oh beba. Oh beba. So special. You are so special. So special. Monday to Sunday I love you baby yo. Party, there's no letting go, yeah. Ooh, yeah. Cause you give me peace, mommy. With you is where I wanna be, mommy. Deep in the papa, I won't leave, mommy. Ooh, yeah. We and I baby, not at all. So kona nalama baby, sukamanawa. Ngani za huku ni huku sukamanao, kamanao. We and I baby, not at all. Sandalama suma panga now. Kaniza maboma suma mvela now. Diwe kazi oh beba. Oh beba. So special. You are so special. Diwe kazi obeba. Tatengeka tu tambo vina nao ngati ndifeyo chosecho nyimboyi ayira akazi zawo. Chabwino mene nditu tikupangira ndi program yathu ya Munakumana Bwanji. Kodi tinasizira bati osankha nyimbo anali awa tibwereso kwa inu asange nyimbo nyimbo tavinagala mesa mali ndi mkazi obeba kulongosola kucha. Okay. So tafika pa tebulo nthawi yokuti tije tinajaida tikucheza kena kwa anafotokoza ma intentions awo mene manenera munja mchina chilichonse chomwe amafuna ndikuti kodi pakufuna chomwe akufunacho nditi relationship yomwe ufuna relationship yotani masewera chabe kapena ndizoti zikafikira kuti eti komanso iwo aso anandifotokozeraso kuti chomwe amakonda chaine chomwe anaona pa ine atandifotokozera choncho kena kono tinafika pokuti ate kufotokozerani zimeneyo amakonda mwaino ananena kuti amakonda mojani anaona mojani focho nino tuchokera 2013 2014 ndikudzadikira pagala kaya ndani kaya wanzeru adanena kuti arudikire pagala osafusira wamba ankanena kuti anaona mojani mwaino pretty much nali lifestyle yanga mene ndimakhalira amene anakuzirani muja kuti atapita kwanzawo kapempha kuti ndikufuna ndikufuna ndifuse za mkazi uyo mmene anaawuziramu kuti ine ndimakonda kukhala ku church makonda kupanga ma Bible study makonda zopemphera ndi exactly what amafuna mwankazi. Munkafuna jani mwankazi mwine niyo ndamene mungalongo sorry foti inuyo ndamene no zimakhala kuti zikuyendani zinthuzo munkafuna jani mwankazi no olomwe awawa kuti mfike size yopanga zonsezo foti imene inali sacrifice nsaname manu unachunga mwe zokondolesa mtima nzambiri and kawiri anthu chikondi kapena kugwa chikondi ni nkazi mwangu kwa chikondi ni nkazi mwina chifambena kuonekera ena masuku anaongona mahipi ali kama amene uja mahipi ine awa naonapo kwambiri zisomwe nkazi kupemphera
kankazi kuoneka bwino nafufuza ndithu kwawo sikuti zimene zozo mafufuza ano anyake wasakudziwa mbali koditu mlenje akamapita kukasaka amakatu chinelicho walizungulira waliona ndikukuoneka mikango uko kukuoneka agwape umadusa kwa mikango mangopita direct kuti agwapeko ndeni makhala ndikuzwa kuti ndini mazifuza kuti kumakankazi kameneka kwawo akakhala azinzake ambiri kuti no malingana ndi ma style ma level amene makhala kuti asunga no phaka life koma ikoka basi uphaka life kwaje kunali kuti kuchalichi mpaka nakamapanga zina zakamati young life chan nemuone kuti lifestyle yaje imakhala kuti kwambiri kuti uza kuchalichi chonje baina kuti basi mutizwe chini chigayo kulira me kuli abande basi alakwa to abande alakwa so komanso menda nenene sukuti background yakwawo sukuti inaliwe kuti anthu khanga kuma kuti koma pamwamba pazosezo mapeza kuti munthu ube kukhanga tozichepesa basi akafuna kuthandiza anthu ndabo kuti basi no akamatoka uchali chikujena akakuoneka kuti mwina mayendedwe avuta basi ni lift chanchan umazifuza pomwe azizawene iyi amangoti akangoseka chiseko angokuweva choncha atani abanduka koma ikoka basi kuona kuti kuoneka tikukonda anthu nene pasi pa mtima nati akatwaka kanga tukasamala abale anga chifanga tikakusamala anthu ongu kumana nawo chabe kuno kuchalichi wadi mwazi bale anga andina ngoti amwene apo usifunika uchedwa ya nditamange pa ena aso asana nani asana chuluke nzeru ndichoncho ndenda ngona amwene tisachedwe papshatani donola ndenda ngotona nde tsiku la date lija mudauza mawanji kuti afike nosaizo nino kuti ndavomereza Peter ndiwe wanga inenso ndine wako anene oka ati nena ninoka chidachitika ndijani tsiku la date I think kumapeto kweni kwa date ndikumene una bweresa china chili chose no kuti tibange kake pa date poti macheza inde komano timaona abe kuti conversation iyi kupita kwakuti koma pa mapeto pake pa date page anazanena kuti wait abwerese bill ija kunabwera bill mbale inabwera kumbali yanga ndine ndinadabota ndinkaloza kuti ndiyawe akulipira ndawo sino mukusangalala wamuna ndi wankazi abuka ndamuna koma bill kwa ife nde ine bill nde ananota ichichi ndishanu weta uja kukakamira kuti ndichayi ichichi ndishanu ine nde ndikulandira ndikutsegula mbale ija ndikupeza kakhadi koma amadzanena nthawi inake kaja tsopano ndikupeza kakhadi ko kujambula tintoshi kolembedwa I am bananas over you ndiri nakobe mpaka na leo seriously ndiri nakobe mpaka na leo ana kakhadi kaja kolembedwa I am bananas over you natsegula nkati mwa kakhadi kaja ndikuwerenga anandilembera ndithu china chilichonse mene timachezera muja kuti ndakukonda ndikunduza china chilichonse zofuna zanga ndizi khumbo langa ndili kenako ine ndaona khadija basi ndinangosungunukira tusopompo na sowa choyankhula kuti basi tawande andita it's more like kunena kuti munali ndi double celebration graduation the same day omwe napanga graduating is the same day omwe tinamba kupanga date wow 2014 imene date lanji limenelo mwina nafeso timve nawo kugoma date nde ndaliwa kuti kodi nali chani ndaliwala koma ndipangala siliku la graduation yanga poti zithuzi zilipo kungoti date ya asking out kweni sitimayisunga timasunga ma anniversary kwina kondetu kutsata koma iyi nde ndaiwala kuti inali pachani penipeni